Guys, once again, apni khan sob ke ami khan la channel Mobile Bazar te welcome kuri ase. Jinika apni khan jani ase, Dimapur te sob pra affordable price te phone sell kura to ami khan ase, aro sob pra trustable manu khan biswas kura to ami khan la ase. Kile ki ami khan la refurbish phone na thake, apni khan bi jani ase. Etu karne moi khan la iman demand ase, aro hodai stock khotom hoile kile thaki gole etu ase na. Apni khan support bisi pai ase, etu karne bisi bisi thanks. Aro aji stock bisi ahi kena ase, to cameraman de osor te ahibi, ami khan la family khan ke ekbar etu dikhai dibi to stock to. Iman bhal bhal stock khan ahi kena ase aji. Sundor sundor with box bi ahi kena ase, iOS te bi ahi kena ase, curve display bi lage koile etu bi ahi kena ase. Bhal bhal stock khan ahi kena ase, to apni ke aji update janai dibole etu video to banai di ase. To apni khan ke location bi koi thake, to location hoile to ami khan la Dimapur Burma Camp Police Point pra thik Burma Camp bazar jala rasta na, etu Sunday bazar jala rasta, tate phale olop gusile hi apni right side te Mobile Bazar la signboard pai jabo. Opposite te Patel Bakery thakibo, aro Saint Paul Church la board bi thakibo, thik opposite te de. Apni police point pra olop gusibi khali, etu Sunday bazar jala rasta na, Burma Camp main police point de, tate olop gusile apni pai jabo. To location sai lo pare na, etu ase de. Location hoile to sabole pari ase, etu Burma Camp police point ase de, thik police point te moi khara hoina ase. Aro etu Tumu Narikol turning, Arai Mile, Purna Bazar pra ahile to etu rasta ase de, yate pra apni left, right lobo, right loi kena yate gusi kena etu phale jabo de. Dur te sai ase na Mobile Bazar la signboard. Etu Mobile Bazar sign red color etu ase de. Iman dur te ase apni. Aru apni rail gate phale pra ahile to, etu phale pra ahibo, etu phale pra apni left loi kena gusibo de. To ahi moi apni ke location tak loi kena jabo. Sabole pare ase, iman dur bi nohoi, etu osor te ase police point la. Yate pra dikhi jai ase. Osor te loi kena jabo apni ke. Aji weather bi bisi bhal dise, Isor ke dhanyabad di ase, aji weather iman bhal dia pra. Iman dur bi nohoi. Ei, yate Patel Bakery bi pai jabo apni ke, Patel Bakery na. To thik opposite te hi ami khan la store ase, Mobile Bazar store. Yate apni khan sob second hand phone khan, bhal bhal phone khan na, new new condition la phone khan ekdam wholesale te pai jabo apni ke na. Etu Patel Bakery thik opposite te police, Mobile Bazar sabole pare ase apni khan. Etu te ahi jabi. Bhal bhal deal lage koile, bhal bhal phone khan lobole de. Aro chalo, location sai loise apni khan. To ahibi, store te visit kuribi. Aro apni khan ke janai dibo moi, ami khan la store te sob bi phone te price ekdam drop kurina ase, affordable price te genuine phone pai ase. Ki ase, ki nohoi, apni ke video to moi ekta ekta discuss kurina details bi koi dibo. Aro apni khan etu bi janai dibo ki ami khan logote charger free pai jai. Kunba bi store te charger nade, hoile bi ami khan la Mobile Bazar te ekla ase charger provide kura to, aro with bill, aro apni ke ekta earpiece bi ami khan gana hunibole free di de. To ami video deri nokuribo, ekta ekta kurina ami khan discuss kuribo phone khan na. Etu sob pra poila ahi jabo Realme 3i, 3 GB RAM thakibo, 32 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 3500 rupees only. Only available in Mobile Bazar. 3500 moi khan la phone to start ho jai de. Next ase Redmi Note 5 Pro. Etu bi 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Etu price kuri dibo only 5500 rupees. Realme C11 232 thakibo. Aro etu la price hoile to condition sai sabi, condition iman mint condition ahi kena ase. Price hoile to only 4000 rupees. Hoile bi apni khan moi etu janai dibo de. Etu offer price to hoile to sob manu karne nohoi de, sob manu karne nohoi. Ami khan la YouTube family karne ase, to apni khan aha time te kobi koi, moi khan YouTube family pra ahi kena ase, to apni ke etu offer price to apni ke moi khan provide kuribo de. Kile yate price likha to moi khan alag likhi na thake, moi apni ke bar bar koi. Price alag likhi na thake, apni YouTube family pra ahise koi, apni direct moi khan etu rate direct di dibo de. Aro pare koile aro olop solop milai dibo, pare koile to, na pare koile to maaf kuri dibi na. Kuna phone te pare, kuna phone te na pare, enika ase. Etu ase Realme Narzo 30, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoi jabo only and only 6000 rupees, all original, original display de, all original ase. Next etu ase Realme Narzo 50i, 4 GB RAM, 64 GB storage thakibo, condition hoi jabo etu la OG display. Only 5500. Etu ase Realme XT, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo. Price hoile to 6500 ase. Ami khan la family karne hoile bi etu la display change ase. Display change hoile bi ami khan la store te na display change to enika normal display na thake de. Ekdom heavy quality service pack koi. Service pack la na sob pra dami company la first copy. Tai khan etue pathai ami khan ke, to ami khan etue hali kena apni khan ke kunba phone to change thaka to tai khan te moikhan tai khan te report kure to broken aise. Tai khan hi moikhan ke display to pathai de. To tai khan patha to pura exact service pack thake. Etu company la first copy moi cover bi apni ke dikhai dibo de ekbar. Enika cover thake etu la. Camera osor thake olop. Service pack. Full, mane etu la guarantee na. Display te bi 3 months guarantee thaka la to. Original display etu pai. Etu ami khan te provide hoi jai. To apni jodi copy display bi loi ase koile to eku tension nalobi de. Etu age lage koile to ami apni ke na etu khushi pra etu display la warranty bi di dibo. Kile ki moikhan jani ase etu biya hobole nohoi. Hoi, girai kena bhangaise koile to moi bi ki kuribo na, glass ta sabale bhangibo. Hoile bi gira nai koile to etu na apni bhal pra cholaise, lifetime bi jabo etu bhal pra cholaile to. Nijor pra biya nohobo etu. Ekdam etu to moi la guarantee ase. Hoile koile moi change kuri dibo. Moi warranty dibo apni ke 1 month, 2 month. Enika lage na di dibo moi, eku nohoi, tension nalobi. Hoile moi la video sai kena ase etu tumi. Viewers khan ke moi iman pare pra full support di de. Redmi Note 10, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoi jabo only and only 65, 85 likhi na ase de, 65 kuri dibo khala viewers khan sabi, 2000 moi girai di ase etu de. Apni enika offer kote bi napabo, Mobile Bazar nisna. Note 10 to 65 te dia to. MI A3 condition olop osor te condition sabi, kiman mint condition ase, pura brand new. Eta showroom pra ula nisna. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only 5800. Etu ase MI 9i Sport, condition tu blue color te ahi kena ase, mint condition ase. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 5000 rupees only. With charger, with earpiece free, with Mobile Bazar bill bi pai jabo apni. Aro bisi manu la doubt thake na, chor sor la phone kiba kibi to enika eku bi nohoi, apni khan doubt nolobi. To apni khan eku chor sor la nohoi. 18% government ke tax di kena ane de. To refurbish phone bi nohoi, exchange phone with Flipkart la na, by Flipkart, Flipkart la tag ase. By Flipkart la buyback phone ase etu. To tension eku nolobi moikhan, aru eku hoile bi apni la etu apni la tension nohoi, etu moi la tension ase. Kile ki moi government pra aru question kuribo, etu moi tax kile di ase to. Kile ki moi original bill logote moi loi ase to. Eku la eku tension nai. Samsung Galaxy A70, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only 6800 rupees only. Parile aro komti kuri dibo de, ahibi apni khan store te visit kuribi. Redmi Note 9 Pro 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, white color te ahi kena ase, mint condition ase, OG display thakibo, price kuri dibo only 7500 rupees only, only 7500. Brand new condition te, bhal condition te phone lage koile to Mobile Bazar te ahibi. Samsung Galaxy F22, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6500 rupees only. Samsung Galaxy A12, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, black color te ahi kena ase. Price kuri dibo only 5500. Only 5500. Home delivery lage koile bi na apni khan call kuribi. Aji bi atta nisna delivery jaise de. Tuensang te jaise, Okha te jaise. Tuensang te ekbar te 1 baje laga ba tinta pathaise ekbar te. Aro Okha te duita nisna jaise. Aro baki to Dimapur la delivery ase to. Aro ekta bi bad comments na thakibo ami khan la. Kile ki moikhan full service de, jodi digdar pai ase koile bi apni khan return pathai dibi. Jodi khushi pa nai, enika enika ase koile return pathai dibi. Moikhan genuinely apni eku nokoi kena moikhan loi lobo. Kile ki apni khan iman dam pra phone kine, ekdin dudin cholabo karne nakine to. To moi bi mon dukh lagibo, "Are, phone second phone ase," apni khan bi bhabibo na, second phone ase, kiman din cholibo, 1 mahina cholibo, 2 mahina, enika nohoi. Manu sal sal loa bi iman bhal pa cholai ase, eku problem nai. Jodi problem ulai ase koile, ekdin dudin te jani jabo. Etu ami apni ke, apni moi ke back kori dibi. Apni banai kena dibi koile, banai kena di dibo. Exchange kuribo koile, exchange kori dibi. Refund lage koile bi, ulta refund bi loi lobi, eku nohoi. Khushi pa nai koile to. Ami khan eku pa nai. Kile ki apni khan bi dukh pra, etu second phone to ami khan middle class family karne ase. Ami khan, apni khan nisina. To mehnat pra poisa kamai to ami khan bi sob bi. Etu moikhan bi buje. Next, coming to the point, kote kote jai jai nohoi. Sorry, oh, camera osor te thakibi. MI Redmi 6 Pro, 3 GB RAM thakibo, 32 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 4000 rupees only. Only 4000 rupees. Samsung Galaxy M31s, condition bhal ase, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, mint condition ase, OG, pura full OG ase, sealed phone. Price kuri dibo only and only 6500 rupees only. 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6500 rupees. Tired hoi jai de, iman koi koi na. To Realme 7 Pro, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only, OG phone ase, 7500 rupees. Condition sabole pare. Ekdam condition khan to mint, mint condition ase, oh. Aro gamers bhai khan bishi demand thake apni khan la Redmi K20 Pro dibi. Redmi K20 Pro, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8000 rupees. Ekdam mint condition ase phone de. Sabole pari ase. Hi-fi phone khan. Etu bi Redmi K20 Pro, 8 GB RAM thakibo, storage bishi ase etu la. 256 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 8000 rupees with pop-up camera ase de, etu khan K20 Pro to pop-up camera. Oh. To etu phale to hoi jaise. Etu phale jai jabo. Poco M2, 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6500 rupees with mint condition original display. No, sorry. First copy. Change ase display de. Display change hole bhal quality la hale moikhan, apni khan biswas kuribole paribo. Eku digdar nai moikhan la store te to. Extra discount bi, aru extra discount bi pai jai apni ke de. Copy folder de. Oppo K3, etu bi pop-up camera thakibo, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 7500 rupees. Iman sundor sticker lagai na pathai dise na, sticker iman sundor. Maiki khan bishi khushi hobo de, maiki khan jaldi lobi, sale hoile nohobo de. Extraordinary look thakibo, etu loi kena beraile toh. MI Redmi K20 Pro aru ekta 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, full OG ase, nothing change, sealed phone ase etia bi. Price kuri dibo only, only 8500 rupees only. Samsung Galaxy M51, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only, only 6500 rupees only. Next, Motorola E7, Motorola E7 Plus, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, 4000, 4 GB RAM, 64,000, 64 GB RAM, 4 GB RAM, I'm sorry, confuse hoi jai de. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only, only 4000. 4000 kile ase koile apni khan osor ahibi, etu na kiba ekta damage ase de. Etu apni khan border thake na, border. Etu display olop border na iman dur te nai de border. Sabole pari ase. Dikhi ase na nai? Dikha na? Iman dur te border nai. Hoile bi display bhal ase. Everything okay ase, moikhan cholai kena test kurise. Every phone aro moikhan na every phone cholai kena check kuri kena network khan, speaker khan, mic 32 type la test thake de. 32 type la test to kuri kena hi yate rakhe. Aru jodi yate pra bi by chance miss hoi jai, etu karne moi apni khan bi koi, lua time te bi check kurina lobi. Defect kulaise koile eku nohoi, moi to return loi lobo. Hoile bi apni khan ahibo iman dur pra ahe, kunba Chumu, 4 Mile etu khan pra ahe na. Apni khan ahibo, bhara phelai kena, gari la tel julai kena, aro loi jabo, kiba defect thakibo, aro iman dur pra bhara phelai kena ahibo. To apni khan bi dukh pai. To apni khan 5-10 minutes spend kuribi, Mobile Bazar te ahi ase koile olop time loi kena hi ahibi, 5-10 minutes loi kena ahibi, yate bohibi, moikhan la wifi lobi, connect kuribi, olop 5-10 minute cholai kena sabi, utu piche apni confirm kurina jabi, kile apni khan bi dukh napabo, aro moikhan bi double double bill banabole dukh napabo na, etu duijon bi satisfy thakibo etu te. Poco X2, red condition, wow, mint condition ase etu. With OG display, solid, 8 GB RAM thakibo, 256 GB storage ase etu, oh my God. 7000 kuri dibo, chalo. With charger, with free earpiece and with Mobile Bazar bill. Vivo U10, 3 GB RAM thakibo, 32 GB storage thakibo, condition ekdam mint ase, ekdam ekta scratch bi nai de phone te. 4500. Only 4500. Realme 8 Pro, demanded phone, aru ekta, bishi demand ase phone la. 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 7500 rupees only. 7500, demanded phone Mobile Bazar la. Vivo Y19, 8 GB RAM thakibo, 120, ekdom brand new condition, ekta scratch bi nathakibo, all OG sealed ase etia bi. Seal bi khula nai cholai etia bi. Condition sabi, oh my God. 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo. Model hoile to Vivo Y19 ase, price hoile to 8500 only, only 8500. MI Redmi Note 8, 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoile to 75 likhi na ase, hoile bi moikhan la viewers karne 6500 only, 6500. Every phone te discount di ase de, condition ekdom mint ase. Realme Narzo N53, condition hai na, brand new, ekdom chamchamata phone. Realme Narzo N53, 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoile to only 6500 apni to pai jabo de, only 6500. Aiya, eta iOS ahise, iPhone. iPhone la manu khan hudi thake na, iPhone 11 thakibo, battery health 74% thakibo, storage hoile 64 GB thakibo, price hoile to only and only 18,000 likhi na ase, 2000 discount kuri di ase, only 16,000 te loi jabi, 16,000, 1 6, 16,000. Ekta scratch bi nathakibo de phone te. Ekdom brand new with True Tone bi kam kuribo. Oppo A78 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, 5G model ase. Price hoile to kuri dibo only and only 9500 rupees. Condition mint. All OG. Motorola G51 5G, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price hoile to kuri dibo only and only 8000. 95 likhi na ase de, hoile bi 8000 kuri dibo moi. Ami khan la viewers khan to ketia bi likha te na jabi de, ami khan la. Apni khan karne moi khan olop extra bhabi na thake. iPhone XR ahi na ase, blue color te ase, mint condition ahi na ase. OG display thakibo. Battery health 75% thakibo, storage 64 GB thakibo, price hoile to kuri dibo only and only 14,500, 14,500 only. Realme X7 Max 5G with box ahi na ase, etu ase nohoi, with box ahi na ase. Ekta. Etu box to niche rakhi na ase. 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri hoile, price kuri hoile 12,000. Only 12,000. Oh my God, chota bomb bada dhamaka. iPhone SE 2020, bishi demanded phone ase de etu bi. Ekdam shiny, new look. iPhone SE 2020, battery health 72%, storage 64 GB thakibo, price hoile to kuri dibo only 11,500. Only 11,500 te loi jabi etu ghor te. Oppo A74, 5G phone ase etu bi. 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to kuri dibo etu la only 7500 only. Likha 9000 ase, 7500 de. Jun manu order kore na, apni khan to bhal bhal jani na thakibi. Na, kiba to parile to aro olop solop kuri dibo, hoile bi apni khan olop jani na thakibi, kile kiman price paise na moi. Enika nohoi, apni video alag te koi ase, aro video te alag koi ase, aro real te alag kobo, enika nohoi de. Genuine ase moi khan, ki ase, genuinely kobo. Genuine kam kuribo, genuine kamabo. OnePlus 8T, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to kuri dibo only 11,500, only 11,500, ekdam mint condition, shiny phone. Realme Narzo 30 50, sorry, 5G. Realme Narzo 30 5G. Bhal ase phone to, 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile to kuri dibo only 8000. 5G phone 8000 rupees only. Parile aro komti kuribo ahibi de. Only 8000. Shiny, shiny phone khan ahi jaise de etia. Ekdam brand new, brand new condition la. All OG. Wa, MI 11X 5G phone ase. 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile to kuri dibo only and only 12,500 rupees only. Ekdam brand new condition. Then next demanded Mobile Bazar la sob pra demanded phone. Mi 11 Lite NE 5G. Bisi demanded. Maiki khan bisi khushi pai de, chukri khan na. Ekdam lightweight, ekdam long lasting phone etu ase de. Color bi sabi na. Sundor na? Mi 11 Lite NE 5G, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to kori dibo only and only kiman kori dibo? 14 likhi na ase. Video sai kena bi 12 te di dibo moi. Ekdam fix. All OG sealed phone ase, ekta nothing change, camera man osor te abi. Nothing change, etia showroom pra ula nisna. Abi, na ekta single scratch bi thakile apni phone moi free te di dibo. Thik ase. 12 te loi jai. 14 likhi na ase, hoile moi apni ke 12 te dibo. First come, first take. Aru ekta OnePlus Nord 12, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile only brand new, nothing change. Etu bi sealed ase de. Sealed nohoi, means display original ase. Fingerprint pai jabo apni ke. Chalo, 12 5. With box sai kena ase ekta, etu Samsung Galaxy F14 5G, 5G phone ase. 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price hoile to only 7500 rupees only. 5G phone 7500 te pai ase de Mobile Bazar te, saibi. Kote bi napabo. With box, with charger, with bill. Next, oh my God, etu moi lolo neki ho. Asal taike condition. Curve display. Ekdam curve display ase etu. Charge ase na nai? Charge bi ase. i5 phone ase de. Oppo Reno 11, 8 plus 8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, 5G model ase, condition apni khan sabole pare, all OG ekdam brand new condition te ahi kena ase. Price hoile kori dibo only 17 likhi na ase, 15 5 di kena loi jabi, offer price. Moi khan la viewers karne aji bisi offer price dise to moi. Khali kobi apni la video te iman koisile, loi jabi. Itu para komti parile bi aro kori dibo, ekko nohoi. Oi, naparile to maaf kori dibi. Hoile bi ahibi, Mobile Bazar te visit kuribi. Napare koile order bi kuribi. Phone kuribi. Phone kuri na huda to ekko najai to. Next ase apna Mi Redmi Note 12 5G, 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to kori dibo only 11,500 rupees with all OG sealed phone with box. 11,500 only, condition sabi de. With box ahi kena ase. With box la bishi demand thake amla store te to. Next, Mi Redmi Note 12 5G, 6 plus 2 RAM thakibo etu. 128 GB storage thakibo. Etu bi brand new condition ahi kena ase. Same thakibo, all OG thakibo, pura brand new. Fingerprint side te di kena ase. 11,500 rupees only, with box, with bill, with three earpiece. Yeah. Wow. Amazing ase to color. Shine mari ase to face to. Aina nisna ase to side. Ekdom solid. Etu loi kena berale to ekta standard look, alag look ekta pabo de. Vivo Y56 5G, 8 plus 8 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price koile to only 12,500 te loi jabi with box, with bill, with charger, with earpiece. Aru ekta, etu bi demanded phone de, with all OG, with box ahi kena ase, sealed phone ase etia bi. Ekta seal tu khula nai, screw tu chari bi, etia la back panel bi khula nai. Enika sealed ase, etu condition sai lobi apni. OnePlus 9 la bishi demand thake. OnePlus 9, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, 15,500 likhi kena ase, price tu hoile bi apni ahibi, 14,000 tu moi apni ke di dibo, OnePlus 9. Ahibi Mobile Bazar te visit kuribi. Only 14,500, 14 te pai jabo apni. Extra discount di ase de, etu karne apni khan fat ahibi, fat loi kena jabi. Piche te enika nohobo, ki koa nohobo. Hoile bi store tu khotom nohoi, ahi jai thake. Apni khan etu ek hapta piche sai ase koile bi eku nohoi, apni khan ahibi. Phone tu pabole ase yate. Video khali video karne narukhibi. Realme X7 Max etu demanded phone ase. With box ahi kena ase. Iman dangor box, hai na? Wala chest bi dangor ase. 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price hoile to only and only 12,000 rupees. Only 12,000. Oh. Wi-Fi network has been connected, sabi. Etu koi ase. To, etu hoi jaise. Aji la stock iman dikhai dibole parise, bisi dikhabo napare, time waste hoi jabo apni khan la bi. Apni khan bi alsi pra aja te chai lobi nohobo na. Khatam hoise, to apni khan ahibi, visit kuribi, screen te number ase, call kuribi. Kiba details hudibole mon thakile, aru location to moi dikhai dise, Burma Camp Police Point. So, thank you. Meet you next video.